السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النحل، ayat 74, إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تضربوا لله الأمثال. إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل؟ وهو على صراط مستقيم. صدق الله العظيم العلي العظيم. Oleh itu, janganlah kamu mengadakan sesuatu yang sebanding dengan Allah, kerana sesungguhnya Allah mengetahui setakat mana buruknya perbuatan syirik kamu, sedang kamu tidak mengetahuinya. Allah memberikan satu misal perbandingan seseorang hamba abdi yang menjadi milik orang, yang tidak berkuasa melakukan dengan sebebasnya sesuatu pun, dan seorang lagi yang merdeka yang Kami kurniakan kepadanya pemberian yang banyak harta kekayaan dari Kami. Maka ia pun membelanjakan hartanya itu dengan bebasnya, sama ada secara bersembunyi atau berterang-terang. Adakah kedua-kedua orang itu sama? Segala puji tertentu bagi Allah, dan Allah jualah yang berhak disembah. Tetapi kebanyakan mereka yang musyrik, munafik, kafir, tidak mengetahui akan hakikat tauhid itu. Dan Allah memberikan satu misal perbandingan lagi dua orang lelaki, salah seorangnya kelu, pekok dari semula jadinya. Dari semula jadinya, tidak dapat menyatakan apa yang difikirkannya dan tidak pula dapat mendengar apa yang dikatakan kepadanya. Dan ia pula menjadi beban kepada orang yang menjaganya, ke mana sahaja ia diarahkan pergi oleh penjaganya. Tak dapatlah dia membawa sesuatu yang berfaedah. Adakah dia yang demikian sifatnya sama seperti orang yang boleh berkata-kata serta dapat menyuruh orang ramai melakukan keadilan, dan ia sendiri pula berada di atas jalan yang lurus, jalan yang benar. Astaghfirullah. พวกเจ้าอย่ายกโทษทั้งหลายแก่อัลลอฮ์เลย แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ แต่พวกเจ้าไม่รู้ อัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ซุนบ่าวที่เป็นทาส ไม่มีอำนาจในสิ่งใดๆ และกับผู้ที่เราได้ให้ปัจจัยยังชีพที่ดีจากเราแก่เขา และเขาก็บริจาคมันไปทั้งในทางลับและทางเปิดเผย พวกเขาจะเท่าเทียมกันหรือ การสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ แต่ทว่าพวกเขาส่วนมากไม่รู้ และอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ถึงชายสองคน หนึ่งในสองคนเป็นใบ้ เขาไม่สามารถกระทำสิ่งใด และเขาเป็นภาระแก่นายของเขาอีกด้วย ไม่ว่าแห่งใดที่นายจะส่งเขาไป เขาจะไม่นำความดีใดๆ มาเลย เขาจะเท่าเทียมกับผู้ที่กำชับในทางที่เที่ยงธรรม และเขาอยู่ในทางที่เที่ยงธรรมกระนั้นหรือ الله أكبر. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah, tiga keratan ayat Allah Subhanahu wa Taala di dalam Suratun Nahl. Ayat 74 sapa kepada ayat 76. Dapat kita membaca dan juga mendengar disertai tadabbur di hadapan Allah yang Maha Mendengar, Mengetahui, Melihat dan Maha Bijaksana apa sahaja bacaan kita dan gerak kita. Dan Dialah Allah berjanji dengan melalui lidah Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa dalam kalangan hamba Dia yang baca ayat Dia, mukjizat Dia, wahyu Dia, Quran Dia, hanya satu huruf, maka dia akan sanggup untuk nak balas 10 kali ganda sebagai balasan yang begitu banyak, besar mulianya, indahnya. Dan Dialah Allah yang menurunkan Al-Quran, wahyu Dia, melalui Jibril alaihissalam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah ayat yang kita baca. Dan Dialah Allah, ربنا ورب السماوات السبع ورب العرش العظيم. Dialah Tuhe kami, Tuhe langit dan juga Tuhe bumi, dan Tuhe segala-galanya. Dan senantiasa mencucuri rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun, iman, ilmu dan amal saleh. Serta beri kekuatan yang begitu kuat supaya kami dapat melawan nafsu ammaratun bisu dan juga syaitanir rajim. Yang mana dua ini adalah menjadi musuh, menjadi seteru yang senantiasa duk menyeleweng, duk menyesak, mengganggu, waswas, khianah, menipu, memalas dan juga melemoh, susah untuk nak menuju kepada jalan as-siratal mustaqim. Jalan yang Kamu redha, jalan yang benar, jalan yang lurus, iaitu syurga-Mu jannah darun na'im. Ya Allah, beri lagilah kekuatan kepada kami sebagai kekuatan yang begitu tegas supaya kami dapat mempelajari, membaca, tadabbur ayat-ayat Kamu setiap pagi, setiap hari selepas salat subhi secara berjamaah di masjid, serta angkat darajah yang begitu tinggi mulia di sisi-Mu dengan melalui ayat-ayat Kamu, wahyu Kamu, mukjizah Kamu kepada sekalian kami sama ada di dunia ini dan di akhirat. اللهم آمين، آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah. Maring Tuhe napi royak kato bendo-bendo yang duk semboh selain daripada Allah tu. Sama ada batu lah, tokong lah, matahari lah, bule lah, pohon kayu lah, sapa manusia sekalipun. Benda tu ما لا يملك لهم رزقا. Mereka tidak ada milik bagi mereka itu akan rezeki, akan rezeki. Dia tak ada milik kara habuk. Walaupun sedikit rezeki yang ada dari langit dan juga rezeki yang ada dari bumi. Dan dia tu tak kuasa, ولا يستطيعون. Cuba kita perhati ayat ni neh, dia buat mari dua. Ada satu ayat dia kata ما لا يملك. ما لا يملك. So, yang kedua, لا يستطيعون. Ha, ni kita nak tadabbur ni. Tadabbur makna kita nak ambil pehe secara ลึก dalam ni. Bukan sekadar peri-peri gitu saja dak. Kalau kita perhati ayat ni, tengok mari dua dalam satu ayat. Tuhe napi tu, لا يملك، لا يستطيع. Dia tak ada milik dan dia tak kuasa. Cuba kita mikir. Benda-benda hok duk semboh tu. Ore ni kalau kita mai mitok dia misalnya. Be, nak mitok gitu sikit kok be. Oh, tak ado kata. Tak milik lah ke? Tak ado. Tapi insya-Allah lah nak cari wi. Ha, ini kuasa. Nak cari wi. Tapi hok ni, dia tak ado dan dia tak kuasa nak wi. Oh, habis. Nak kata kosong-kosong sungguh. Berhala hok mu duk semboh tu, hok ore kafir, dia tak ado milik sikit habuk dan dia tak kuasa pula. Oh, habis tak ado. Kalau dia tak ado tu, dia kata tak apa, nak usaha nak cari wi. Dari seminggu lagi ke, sebulan lagi ke. Ha, ni ada kuasa. Tapi hok ni ni, Tuhe nak royak kata benda hok mu duk semboh selain daripada Ku tu, tak ada kuasa dan juga tak ada milik sekara habuk. Masya Allah, jelas nyata hok Tuhe royak. Khabar lahir ore kafir, khabar lahir ore musyrik, benda-benda hok mu duk syirik, hok mu duk บูชา gapo semua tu. La ilaha illallah. Ya. Lalu itulah apabila kita tahu dah Tuhe yang kita duk semboh tu, ya, Tuhe yang kita duk semboh, duk ibadah tu, dia adalah kuasa segala-gala-galanya, maka dia lare, janganlah kamu tu duk amik Tuhe wak bandinge dengan makhluk. Ha, ayat 73 ni dia kata, 74 ni, فلا تضربوا لله الأمثال. Apabila mu tahu dah lagu tu, Tuhe adalah Maha Kuasa, yang berhala hok mu duk semboh duk บูชา tu tak ada milik dan tak ada kuasa, maka mu tak boleh buat banding dengan Allah Subhanahu Wa Taala. فلا تضربوا لله الأمثال. Oleh itu, janganlah kamu mengadakan sesuatu sebandingan dengan Allah. Duk banding Tuhe gitu, gini, gitu, gitu, gitu. Sifat Tuhe bek tu lah, sifat Tuhe lagu ni lah. Allah, tak pasa-pasa. Sebab Tuhe buke seperti ngan makhluk. Tuhe adalah khaliqun laisa makhluqin. Tak ado berhak kito nok banding gitu. Kito nok banding bendo ni, sekure-kurenyo bendo tu samo-samo hebat. Buleh kito nok banding. Oh, tengok tu. Yo tu. Bijok di segi ilmu gapo? Cakrawala kito kato. Ilmu ale langit. Oh, hok ni tengok bijok ni, ilmu geologi. Ha, masalah dunio ni, langit bumi ni. Ha, buleh wak banding yo, samo-samo bijok. Ni nok banding Allah yang Maha Kuaso segalo-galonyo, tibo-tibo duk wak banding dengan Allah, bendo-bendo hok tuli, tak napok, tak dengar, tak kuaso gapo semuo. Fala tadribu lillahil amsal. Mu tak tahu bendo hok mu wak banding tu, sedangke Allah adalah amat tahu. Sebab tu dah yo tingtai dengan ayat ni, innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnyo Tuhe tu amat mengetahui, sedang kamu tidak mengetahui. Mu wak banding ngan Tuhe lagu ni, mu tu tak tahu, sedangke aku tu tahu. Mu wak banding ngan Tuhe lagu tu, bendo tu adalah saloh, sedangke aku tu amat tahu saloh. Mu tak tahu kato saloh. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan Allah Subhanahu wa Taala amat mengetahui apo bendo akan berlaku dan yang duduk berlaku. Sedangke mu tu tak tahu. Allahu Akbar. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Apabilo lagu tu doh, mako Tuhe wak bandinge sendiri. Wak bandinge. Wak bandinge supayo manusio tu mikir. Tuhe memanglah dio maha bijok. Al-Alimul Hakim, maha mengetahui, maha bijaksano. Cubo kito wak bandinge, wak perhati ayat ni, Allah wak bandinge lagu mano. Dio kato, daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala syai'in, kato Tuhe. Allah Subhanahu wa Taala memberikan satu misal, perbandinge. Wak contoh misal. Seseore abdi atau seseore hambo yang menjadi milik ore. Hambo. Sayo lah, hambo. Entah, kami dulu kok hambo ni Allah. Serupo lembu doh. Ore Arab tahu nah. Serupo lembu, ikut yo nok suruh. Ha, ikut yo nok buat. Pah kalu kijo doh pun, khidmat dio, wak dio, tak leh sekare habuk. Suruh begalo, begalo, suruh nebah, nebah, suruh wak gitu, wak gitu. Kacang, gapo tak ado. Yo hambo, aku beli mu untuk jadi hambo ku. Pasal puah, jua ko ore. Lagu tu. Zame dulu lagu tu, hambo tu, sayo tu. Allah Subhanahu wa Taala wak bandinge, seore hambo yang duduk bawah jago toke dio misalnyo. Mamlukan. Tak ado milik gapo dio, tak ado kaus gapo. Dan dio la yaqdiru ala syai'in, tak kuaso ke atah apo sajo sesuatu pun. Tak ado sekare habo dio, tak kuaso, hambo. Oh, hambo-hambo sungguh, napok-napok sungguh kan. Pah tu hok sekali lagi tu, wa man razaqnahu minna rizqan hasana, dan seore lagi tu yang merdeko, yang tidak dihambo lah yang ini. Ore kayo, yang Kami kurniakan kepadanya pemberian yang baik, harta kekayaan dari Kami. Tuhe wi dio, dio kayo, hartawan, jutaan, duit juto-juto, tokek ore kayo. Ha, tengok banding. Hok ni hambo, sesok tak ado sekare habuk. Hok nu rezeki penuh, hartawan juto-juto. Jadi tokek. Dan yang ni, fahuwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Maka ia pun membelanjakan hartanya itu dengan sebebas-bebasnya. Oh, bebas. Dia nak belanja kok piyo, nak wi kok piyo, boleh wi. Harta dia banyak. Sama ada dia nak wi secara sirran, orang tak tahu. Sama ada secara dia nak wi terang nyata untuk orang tahu. Ha, Masya Allah. Hok ni toke lah ni. Kayo, yo milik harto banyak. Tuhe wak banding ngan sore hambo sahayo yang tidak ado kuaso sikit habuk. Subhanallah. Lalu Tuhe tanyo, هل يستوون؟ นี่คือคำถามจากอัลลอฮ์ Adakah duo ore tu supo? Cubo kito jawab. Jawab kato supo. Tadika jawab keno kato tak supo. Ha, kito doh dak ปริญญา doh ni, ปริญญาเอก duk ngaji ni puok kito ni. Lebih pado ปริญญาเอก lagi. Ha, meme jawab kato semuo ore ti belako. Oh, meme tak supo. ไม่เหมือน จะเหมือนได้ยังไง Tuhe tanyo mudoh-mudoh, wi hambo dio tu mikir. Ore ye hidup honyo dunio sajo denge ore ye honyo hidup dunio dan jugo akhirat. Supo dok duo tu? Tak supo. Ore hidup atah dunio ni, supo sayo royak tu, duk dale puro. Neh, dio tu katok dunio ni puro doh. Adapun ore ye berime, oh, hidup dunio buke sekadar hanyo dunio puro sajo dok, buke, lebih daripado dunio lagi. Alam akhirat pulok dio napok. Suluh gi jauh. Pah tu bendo ni supo dok? Tak supo. Sebab tulah ore hidup hanyo dunio dale puro ni, kade-kade dio nok belanjo lagu mano? Nok tubik dio lagu mano? Dio tak napok. ไปให้เขาทำไมวะ Dio tak napok. Sebab hanyo dunio sepek-sepek ini mo. Tapi ore ye ado akhirat, dio napok. Duit ye ado dio tu, dio belanjo เต็มที่. Dio wi nge caro sebebah-bebah harto dio. Samo ado saro sulit, samo ado saro nyato. Dio buleh wi sebab dio napok akhirat. Wah, jauh gi, tempat dio nok gi. Allah. Sebab tulah setengoh ulamo kato, مملوكا، عبدا مملوكا لا يقدر على شيء. Sini siapo? Abu Jahal. Abu Jahal. Dio nok belanjo lagu mano harto dio? Dio tak napok doh, dio suk dunio ni yo. Sepek dunio. Adapun ومن رزقناه منا رزقا حسنا ini siapo? Abu Bakar. Abu Bakar dio napok, dio belanjo harto dio, belanjo harto dio. Oh, wi secaro bebah harto dio. Sebab dio napok akhirat tu. Masya Allah, Akbar. Itulah banding Allah Subhanahu Wa Taala supayo nok wi hambo dio tu napok. Lalu itulah dio tanyo, هل يستوون؟ Meme bendo ni tak supo. Langit bumi tikah jauh, tak napok langsung. La ilaha illallah. Yo sekadar dunio, yo mikir hal dunio. Tu sepek pikir dio. Tapi ore berime, Allah, pikir jauh, napok buke hanyo sekadar dunio dok, yo mikir akhirat tu pulok tempat yo nok gi. La ilaha illallah. Ore kafir tak napok, ore syirik tak napok, ore munafik pun tak napok. Nok molek duo group ni. Ore berime yo napok. Ore Isle yang beriman kepado Allah. Adapun ore Isle yang munafik, dio tak napok. Sebab itulah Tuhe ทิ้งท้าย denge ayat ni. Apabilo jadi lagu tu doh, Alhamdulillah. Segalo puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Pujilah kito kepado Allah. Kito masuk dale ore berime. Meme kito jawab bendo tu tak betul. Tikah langit bumi, yo hanyo napok dunio sajo bagi kafir, syirik, munafik. Tetapi kito ore berime adolah ore mukmin, Isle, mako alhamdulillah, sayo kato. Pujilah. Segalo puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi بل أكثرهم لا يعلمون. Halah, hok ni lah kito siuk. Tetapi kebanyoke lah ni, mereko tidok mengetahui, Tuhe kato, akan hakikat tauhid yang sebenar. Hok ni lah kito siuk, kalu kito masuk dale ayat ni gak, mako siuk kito. بل أكثرهم. Bahke kebanyoke mereko itu tak tahu. Iaitu tigo kelompok tadi tu. Ore kafir, ore musyrik dan jugo ore munafik. ولكن المنافقين لا يعلمون. Siuk kito. Kito tak jauh lah. Supayo kito ni menjadi seore yang beriman, yang mengetahui hakikat sebenar lagu mano. Hok mano hok sepatut dan hok mano tak sepatut. Allahu Akbar. Sebab itulah setengoh ulamo, Allah, dio duk doa dale ayat tu, dio pehe ayat ni. Doa tu kepado Tuhe. Ya Allah, ya Tuhe kami, masuklah kami dale golonge ore Ore yang tahu, jangelah masuk dale golonge ore banyok hok tok tahu. Dio kato, jauhlah kami daripado golonge hok banyok hidup doa. Jauhlah kami daripado golonge hok banyok hidup minto doa. Ore kato, wak apo mu tokse duk sekali ore rama-rama banyok yo? Ore tanyo dio, ore alim tu. Dio jawab, ku takut masuk dale golonge hok banyok tu, ore kato, dio tok tahu. Kebanyoke manusio tok tahu, kebanyoke manusio tok syukur, kebanyoke manusio tok sedar. Banyok Tuhe sebut dale Quran. Lalu tu lah aku duk minto supayo Tuhe jange masuk ku dale golonge hok banyok, banyok jenih pase lagu ni ni. Sebab ore berime sikit, ore hok syukur sikit, ore hok sedar sikit. Sio. Lamo yo pehe yo, sebab tu lah doa. Allahu Akbar. Insya-Allah lah. Pado pagi ni duo sajo, insya-Allah. Kito mendengar pulo bandinge Allah Subhanahu Wa Taala ayat seterusnyo selepah daripado ni. Itu sajo, apo betul daripado Allah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.